Nilip Mandal Congress asai hem along President akimi akehai Avinash Ronghang aphan karcho ajaimek kedengpon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Mohen Tovar Krongthom chetok along pini niphai 8 Phre chiklo 2025 arni Nilip Mandal Congress asai hem along non President akimi akehai Avinash Ronghang aphan karcho ajaimek kedengpon mate kangthum karni kepadopon. Ahut isi ke Bharat adet angkangpi Assam, Karbi Anglong adang anta National Congress political atumsi government chariponlo. Bonta kopi kopuson penlone Congress government 15 years aphi abangke thireng cheng ason mandet. Sita non BJP aparty 15 years chokdet aphi abangke Indian National Congress political party si det adangpi ta kacharipondetji changring thetan binong. Sonsi Nilip MAC angkang along thekse areset ingtangkring abangphu aphansi Karbi Anglong Congress keja atum akehai Avinash Ronghang aphan President arpu pekponsi pini Nilip Mandal Congress asai hem along Avinash Ronghang aphan karcho ajaimek dengpon. Lapen bangso ajaimek along Nilip along ongdung Congress aparty aphan kekroi rat atum do-an chetongdun pen kadokave bang 200 sose amuluk atum cherap chetudunsi mesen pen mei pachunponlong. Nilip pen Harbaman Rongpi, camera person Longlias Terang, report North East Today News. Pini nelitum ladak 25 nong Nilip constituency, ladak nelitum Nilip Mandal Congress Committee pen nelitum ning kachethepik lapen ajirding krui pen nelitum kenangji pu a-leadership angbong pen Shri Avinash Ronghang aphan nelitum pini archo ponlonglo. Lapen alangli lam aputhak eson sonni neli kaningjeponji ning kehang ke lahelo. Alangliphan Nilip arat akar-i ajirding olo. Lapuson young lapen energetic amonit Nilip nangji. Lapen alangli rat aphan kaiketa kerapver abang lapen kesung keboi along kaiketa arjapthip abang. Even alangli lapuson rat aphan kerapchot lapen kesung along karjapchot lapu kali. Det along setame kenangji ason along an kachesong along ke alangli kaiketa arjapthip. Lasi neli nangtum aphan ta kachiningri ke lahelo. Pini nanglitum Congress aphan kekroi akorte lapen ingjirtum Nilip arat atum, nanglitum labangso kachingki kachethan kangtung alangliphan nanglitum ning arlo kopine kachinidamde lapen kopine keklardamde dolang pulotangte ilitum labangso Nilip Mandal Congress Committee asai hem along ladak Chokihola High School Tovar Krongthom along nanglitum nanghumri ingnong arnivang setame ladaksi kadokave alam an setame alangli pen chingki chethan longpo. Lapen pini abangke nelitum kachetong aphai lake bang 102 aphai ke nelitum chetongponlonglo. Nelitum lake register mate attendance atenglo. Lasi kevangji apor puthot nelitum alangli pensi nelitum aphan kam nangjaponpo, Nilip arlo konatsi PCC kesengpon nangji dolang ma booth committee level, booth committee lapen ke block level laheihui keklempon nangji an setame alangli pensi nelitum aphan nangjaponpo. Lasi kadokave setame nangbar ingnong lapen ke Congress pangtang nang, ilitum Nilip arat akemang setame papleng lonang pusi neli lamthe setame ingtonpon ikoklo. Choro. Aphrangsi media party atum aphan chorolo, nanglitum dak Nilip Mandal Congress Office along kahumripo. Lalo, nelitum dak Nilip constituency along kedamtang penang an arjudinglo dak Nilip Mandal juntu laso president appointment longle ajok dak penang an keklem kasiksak dolo seta pini abangke kedamtang hithi ruini aphrangsi appointment abangke dak neliphansi nangpilo. Lasi pini dak Nilip Mandal Congress Committee pen dak Nilip Mandal asai hem along neliphan labangso karcho amei alanglitum kepamanpon thek apot neli ahin pen alanglitum kadokave aphan setame chorolo lapen pini nanglitum kevang, media kevang, reporting atum aphan setame nanglitum setame chorolo. Lasi jasemet dak Nilip arlo abangke kedamtang ko-an ma ke Congress akam keklem nang kedam nangji abangke keklemvek nangji an angdeng an abangke papleng un-edetlo. Lasi pini neli arpu dengdet pen pini first time nelitum office akechinilo lapen ke neliphan karcho ta pini labangso karcho amei lo lasi dak Nilip arat aphan isi message kepi kangtung ma janalo. Kedamtang apor ji hol hol hala abangke kele nangji an neli delo setame non kevangji apor abangke Nilip arat do-an aphan aphrang pen Congress klembom lapen Congress aphan kekroi arat do-an aphan setame neli kachiningri kangtung abangke nanglitum kadokave nangbardunnon. Klem ra pen nang, neli president enlo pusi neli si klem-edunji lapu ta kali pusi kadokave Nilip arat aphan chiningri kangtung. Lapen ke dak Nilip arlo abang isi kipudun kangtung alam, kedamtang apor ahut kethekdunlong. Pini first neli isi reaction koridun kangtung abangke Karbi Anglong Autonomous Council non government cholai bom BJP atum. Neli arlo phong pho phong throk sose ba mass joining program nangbi-etlo. Mass joining program batai pho throk nangbi-et pen non anta ison dak kam keklem angthek chepaklang thekthelang. Patumi heta Risar Hidi along, council apoisa lakh lakh poisa nangkhoros pensi mass joining program nangbilo. Lapen isi ning ko-oi abang ke lalo, penang an asarpimar atum aphan Orunodoi amen pen 1250 toka, 1250 apoisa amen pensi alanglitum aphan therlo. Seta pini council along arleng kethe ahem asor a-family asomar atum account number paklang hai ma je Facebook, WhatsApp along je 1250 toka available balance paklang hai ma tin Karbi Anglong atum. Lasi lasonsi alangtum abangke Karbi Anglong Autonomous Council apoisa abangke Nilip asor aphan punot Karbi Anglong arat chodun longle. Non Orunodoi lake Karbi Anglong Autonomous Council apoisa kali lake. Tangte Karbi Anglong Autonomous Council dak Karbi Anglong arat atum aphan kapanong atangka konatsi katlap. Lake pini Nilip asor aphan ta isi kethan kangtung ke lalo je nanglitum